Yang ni gari para malai mai chana nukhe, su, heri chero aki. Ba, bari, 22 ta baja. Aswk ja, chwng 2022 twlai ma se chwng sui khaya ko, ta sikari sramka. Ek number sikari sramka sabno, Bikas no. Dui number hwnkhe sabono, nini tamne bono Reboti no, tin number khe Bipin no. Abo Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, bubagrano ang se logi rinai, logi rinai tang lama kosa tang kharba. Bubagra ta to tong khubla Tipra o. MLA ni nogo thango, da kaham kwrwngna tong, sir bhai kaham kwrwngna tong, EM ni aro thango, MDC ni aro thango. Musuk bazar musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai, nini abo 1800 riwano, 1900 riwano, bo pas pai aswk. Dam kasari ta, 28 er 28, kintu ground level o reality o sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai bo tinta. Ei, tini montri rok ma sao, bubagra nokno montri rikha, bubagra montri rina rimani pore, kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song, zonal chairman chari da Paritosh no. Bosta, bosta sila beer botol bai, chuwak botol mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha, ek bosoro lokho lokho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni je baidhyo mankha, zonal ni chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kisu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya. Chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya. Lub, jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, bongni bagwi ya. Ang chini thinangni bagwi se ang phaio. O kok se bubagra. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalaikha. Phil sinai, phil sinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok ya borok ni. Sabno philnai. Sabno mechenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Takhorok bipod tongo bipod. Jotoni se bipod wngnai. Samni saidaman, o tok bukur phalnai, tok bukur montri. O tok bukur phalnai montri, bo tamo khaikha saidaman. Delhi o jaga painai khe aro yoglak, Bormura bo painai khe aro yoglak, Lembusaro tin tala khainai khe yoglak, para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot tahar bo nuksaya. Ang dokhai gwdna hai yokna hai mani. Bo khe aro tongwi no yoknai. Yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se kherabuk twi lui tikhlai mai flat. Tikhlai wai thorla la khe kwthang hai khe toni kabai kuchuk saka. Hey Saddam Hussein, kya hua abhi? Boso ang khai ADC ni aphata, buphata. Boso bupha bo. Sabo khe bagina badija rok sa. ADC ni bagina badija sabo. Purno Chandra Songro wngkha ta. To nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protindwi thangya, kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon le Tipra Motha 60% above bina protidwonditai. Hezamara bo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, borokni chuwak kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai manglak, chwng khe rite rakhi. Ba, bari, 22 ta baida. Aswk da, chwng 2022 twlai ma se chwng sui khaya. kasui rwui chini Bharat ha kotorni jotoni sai kerong kokchap kotor Supreme Court bwskangni 15 tarik April, tini wngkha March masni 5 tarik, sai thangkha hwnkhe tai 2 mas kaliya chongmari ma khlai sinai. O chongmari khainani swkang taklaini chongmari khe belai kheno chini bagwi nangkukmani, abo wngkha 2 maso duita election wngnai. Puila wngnai ADC election, aboni pore no village election, village committee. Khe aboni age chini kam khe tamo? Chini puila o je kok narwknai borom gwnang sub-zonal chairman Binoy Babu poriskar sakha je oro chokranto choli tongo. Phatarni voter no Purbo Noagaon ni aro Khumtia SB school o bumung dai rikha. Noagaon o ura camp agarani wanjwi rokni jottoni bumung tisai ribaikha. Abo niyom ya. Aboni loge loge tamo khaijak borok chokranto khlaiwi chini 13 ni 1 number Katasora, Sarat Chaudhary VC ni. Aro bo aino prai 150 jonani bumungno phataro tikhlai rohorkha. Dakha buini borokno tikhlai rohorkha chini borokno. Abo kaisa chokranto. Aboni loge loge chwng naina kha hwnkhe prai polling booth wise voter list naikha hwnkhe chwng ekta booth bai kwbangma fail wngmani tongo. Bidhan Sabha fail wngo, member bo fail wngo. Hwnkhe aboni bagwi 5 number ward ni je voter no 6 number o dai tonwi rikha. Nwng khe mone khlaio, kintu abo nini bagwi belai kheno khoti chaya. Karon o 2 number nini je polling booth ni aro 3 number polling booth o habwi khe botai yango bai vote rimaliya, bini abo kono nangliya. A ward ni borok tei kaisa ward o thangwi bo vote rina thangkha kheno chini bagwi khoti nai. Abo tabuk phano chwng jara jani jani ward ni, oro 19 ta VC tongo, chini block o 21 ta VC tongo. O VC ni joto polling booth onusari no chwng voter list nongno yaphar horkha. Aboni bisingo agi khe bumung kai tongo, tamo hothat ka kasarliya. 2006, 2011, 2016 o jokhon village committee vote khainani phuru, Borok Kathal aphuru tamni bono rubri tisa bisingya kho. Dugrai ni pura pata kaisa ka kasarliya, chwng khiyal kwrwi, vote manliya. Amo twi hai khlaiwi omo no rigging. Omo o rigging khlaiwi jitina bagwino omo hai khe sorojontro. Aboni bagwino chwng tini oro ma asulaio. Aboni bagwi chini puila dorkar tamo je chini polling booth, je polling booth o, je polling booth eker 1 ni simi eker 34 jora. Bidhan Sabha o khe 1 ni simi 50 jora. Hwnkhe tabuk o jagani bagwino leader chongwi polling booth committee, booth committee, booth committee ni pore bo booth committee rokno jachai khainai. Aboni pore bo chini tamo tong VC committee, protek VC o ekta committee. Aboni pore sabo tong BLA, booth level agent. Aboni pore bo jokhon election ni dino chwng jokhon khai polling agent, polling agent. Nini vote bo ri rilangkha, nini vote no tai kaisa de rikha, abo thik khe nainani bagwi abo chwng khiyal ma khainai. Abo chini daityo. O daityo no nwng palon khlai maya khe chwng tini oro hall kuplung phaibo kunu kam rwglak. Hall o jesukma borok bangtho khe technical bai 2006 o prothom village committee ni vote wngo Tripura o prothom 1982 sal ni simi oro ADC mani Saptam Tohsil 1985 salo hwnkhe Sixth Schedule ni village committee gothon khlaijakya kho, aphuru bo panchayat. A panchayat bai village committee ko khaite khainani bagwi onek aphuru onek choba ma khlaikha. Ses porjonto 2006 o puila vote tongo. Aphuru prai jagao no bina protidwonditai candidate rimani yaono bui pass khai thangkha. Aphuru je khomota tongnai rok. Kintu chwng koyekta bisi tongo alert tongmani bagwi. Aro chwng member jinikha. Aro member jini pore chwng majority mankha. Majority man pore chwng chairman, vice chairman manwi chini village committee o nok phaimani, current ni, twi ni, lama ni, mane joto sujog subida abo jotono chwng mankha. Khe tabuk bwskango bo nwng jodi tini ADC o nwng khomota tongo, Rajya Sarkar o khomota tongo, nwng village committee o jodi khomota kwrwi hinkhai, nono ang muchung phano nok ri manglak, PMAY ni nok, nono je 25,000 khe rang rinani abo ang ri manglak. Nokni para o je current rohornani abo ang ri manglak. Nokni bagwi pukur phaimani abo nokno ri manglak. Aboni bagwi daityo twi abo ma khainai. Boni bagwi chini chongmari belai belai kheno nangkugo. Tini TTAADC chongmari no twiwi 2021 o BJP rok kobor waijaya. Karon borok kha khao tamo BJP bai IPFT atal wngjak. A jorao borok candidate rwlaikha. BJP narwkha bwswk 10ta, 10ta na 11ta bwswk wngkha na, jai hok, 17ta IPFT no rikha. Ulo khe tamo laikha borok bai borok. Chwng yang Tipra Motha. Chini Tipra Mothani bisingo bo a jora bo candidate maya wngwi kwbangma BJP bai IPFT bai gwdalwi khoksa khoknwi chai phaikha. Rang khe rinani kok kwbangma rikha kisisa, ulo khe taisa twrwk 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 onyo dolo thangkha, hoito chini dolo taisa kiphilwi phaikha. Khe tabukni je o jora sobtheke borok ektano bongni lokho naharmung abo wngkha chini bagwi khe belai belai kirima singcha. ADC dokhol, ADC dokhol hwnwi khe bujiya na? Mone khlaio aro ADC rok, ADC o BJP rok dokhol khaiwi vote jitinai. Aro VP no CM rwnai, aro omuk EM rwnai hai se aboya. Mul uddesho wngkha phatar sani bororokno tubuwi, phatarni borokno tubuwi aro nok tang rinai, aro borok EM wngnai, ADC bo headquarter chini Khumulwng seknai, chini sub zonal office seknai, nwng aro jinis maliya hwnkhe nwng tei kok sai maliya. Mane tabuk chwng aswk kaham kwrwng khe tongmani, aswk pahar elaka o chwng kami amchai development khai phaimani, aro tai development wngliya. Aboni bagwi mukhyamantri bar bar sao, ADC শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, ADC সবার জন্য না। ADC শুধুমাত্র তিপ্রাসাদের জন্য, Tiprasani bagwi simi se, buini bwsa oro habwi manya. Jaga segwi nini ani bwskango tabuk nogor ponchayat khaikai development wngnai, oro ta municipality khlaikai development wngnai, o development ni bumung riwi Bisramganj sekna naimani abo chini borok motamuti ekta protirod khai tabuk court o porjonto thanglaijak. Abo chwng prothom no khiyal ma nangnai. Aboni bagwi tabuk jagai jagai onno montri thangya. Nwng mukhyamantri khe tamo se matha betha wngkha. Tripura rajyo o bohu mukhyamantri jakha. Sachindralal Singh, Sukumoy Sengupta, Radhika Gupta, Nipen Chakraborty, Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barman, aboni pore tabuk Manik Sarkar, Biplab Deb, aboni pore tabuk Manik Saha. Aswk mukhyamantri bisingo omo khai phatarni ble direct phatarni borok mokha. Bini phatarni borok no Hingke aboni bagwi chini Tiprasa mangnwi maktham no khai tomsa sikari sramkha. Ek number sikari sramkha sabno Bikash no. Dui number hingke sabono nini tamne bono Reboti no, tin number khai Bipin no. Aborok kuno din jatiyotabadi kuno dol khaya ko. Bikash Debbarma agi o Forum 11 contractor khayo, buini logi logi twiwi, bag twiwi. Forum 11 khainai borok. Bo sawa agi jatiyotabadi, kun din jatiyotabadi dol ya. Bini buma bupha song bebak no CPM ni borok. Aboni borok phaimani. Ei je nini Reboti kuno din na TUJS khayo, na IPFT khayo, CPM khaimang khaimang chakri naharkha private school o, aro kormochari neta wngkha Somonoini. Aboni pore BJP sorkar phaikha, habwi nai 5 bosor MP chakha. Bo kuno din jati hamnani, dopha hamnani, Tiprasa bai khe unnoti wngnani, 5 bosor Lok Sabha o achugwi Tiprasani bagwi ekta kok saliya. Tamo khe boroni aswk maya phaikha ba nini? Tamo maya phaikha ba? Phaimani yang Bipin. Bipin 2019 o CPM ni cadre, TYF ni neta, CPM ni neta. Nangkha khe chwng khnamani, borok bo bano khna phaimani, Chandpurni phainai rok si. Kosba bwkhak bini para. Chandpurni phainai se. Tabuk nono ano thokogwi. Nwng tangwi nini aro khe tongmani eba Madhupuro. Uro thango, bono buna naidi phung, escort ta bani gana tongo. Escort mana bagwi, ekhe natok. Natok sajabai nija nija pulaiwi bukur kisa kugui, bukur kugai ba je thwi phai ble, aboino GB thang phunuk laio. GB o thang phunuk kha khe escort da mano Mongol songrok da. Binod songrok, Binod khe dolni tikhlai rijama porjonto se logi logi ma tongo. Kun poto kwrwi khe kotao khai. Tangwi karon borok khe Tiprasani bagwi tomsa sikari. Tabuk o tomsa sikari no tei sikari khlaiwi tomsa yasing kwpla twlangwi bolongo khaikha hwnkhe tomsa manjago. Tomsa rok manjago. Abo khe samno manjago kha Paritosh, ang Tipra Mothani founder, ang kok kwrwng, ang hai neta kotor kwrwi, bubagrano ang se logi rinai, logi rinai khe ang lama kosa tani kharba. Bubagra tara to tong khubla Tipra o. Nwng jodi bubagrano founder wngwi logi rinai hinkhe, tamni bagwi nwng kha, tamni bagwi Tipra Motha yaka? Nwng luk bo kwrwi pho, ang vote bachana bagwi buya pho, tamni bagwi? Tamoni bagwi? Tabuk boroni jati upojati wngse tongla. Agi khe Tiprasa, Tiprasa. Agi khe Greater Tipraland bagwi nwng chirikhok tongmano. Tabuk khe nwng chirikhok maliya. Kwbangma tongo. Tabuk romni kwbangma tabuk nukjakha. Tabuk bwskango omo hai kheno tomsa sikari rok guri tongo. MLA ni nogo thango. Dara kaham kwrwngna tong. Sir bhai kaham kwrwngna tong. EM ni aro thango. MDC ni aro thango. Musuk bazar musuk bepari rok ba musuk paina thangma hai. Nini abo 1800 riwano, 1900 riwano, bo pas pai aswk. Dam kasari ta. EM rokno saka 12 koti rinai. Rini no ba. Ani oini koidin chani 19 koti. Nini dophano phalo. Ano phungkhe sir, nwng bai khe malainani. Tamni bagwi ma wansuk, tamo wansuk masla. Bobishoto baji thang nangnai, ang baji tongya tabuk. Ani ayu bwswk nai, Bhagwan bwswk rikhana ba ang saimano haiya. Mai chai tongnai. Ang niya bo sao khoroksa mano. Ang 1985 salo ang prothome ADC vote bachao, abo nai jeba ang vote bachanani kok tongmani. Kintu ang saka ang guriwi kam khaigra kha. Yang kha 1983 ni candidate wngo. Aphuru ni simi ek jaga phaimani. Jatiyotabad no bad riwi chwng kuno din onyo kuno dolo thangya kho. Tini IPFT yakarwi, MLA tongtwtwi MLA yakarwi, tini Biswaketu onyo jatiyo dolo thangwi ma khamu bo a jora. BJP thangwi ma khamu. Onno rajyo tin charta dol tormani tongkhamu. Kintu na, ang obo naiyani yakari tabuk se bo jatiyotabadi dol se phai ble. Oborokno chwng ma uansuknai. Tabuk kwbangma tabuk bosoi khwinani tongo. Yongla bosoi kajakma hai. Khnanai teibo. Aswk bai bubagrano mungsa khlai maya. Phunugwi rinai bubagra. Phunugwi rikha bubagra. Nwng oro nai, nwng oro chwngno riya. Chwng phunugwi rikha. Boni bagwi chwng ma uansuknai je tabuk Tripura rajyoni mukhyamantri ebong o upojati kolyan montri kwthalaiwi ADC no bahai khe teibo tola khiklainai, tola to khiklai maya, hai khe naikha maya, rang kasui tao khe tamkha, kormochari ni beton kasui kha. Kormochari joljak tong bubagrano, kintu bubagra to loge loge tiklai sika. Director, secretary joto rang rikha. Rang riya sabo? Manik Saha bai, ei Bikas, soi khaya, nwng beton riya, nwng riya tongmannai, ani manthaino? Nwng se teibo tola khlainai nwng lachiya da? Tabuk chwrai bwsa bwtwi kainani jora, pension manmani jora, chakri twlangna bagwi file phul joto ready khaijak. Nwng jokhon montri wngwi omo nini chirotini bagwi ya, nini o montri je kono song pai mano, painai. Ebong borok poriskar sao, 28 er 28, kintu ground level o, reality o, sangbadik rok, police ni report, IB ni report, kendro ni report, 28 ni bisingo BJP matro tinta se manai bo, tinta. Abo bai tamo khai manai? O tinta seat, orthat o BJP rok khai borok anso oro jodi no ADC o khomota phai manya, phaibo manya, 2028 o tai khomota phirok liya, o Tripura o Tiprasa rokno, orthat bubagrano chwng mukhyamantri swnam sinai. Bahai khe system 2024 o phunugwi rikha. Wansugwi maya borok. Wansugwi maya CPM bo. Wansugwi maya Jiten Chaudhary bo. Bo je general seat o vote bachawi bubagra tangwi jani ani birudde Tipra Mothani candidate riliya, bo buji maya, nwng thangra di, nwng tamo sana grana, kintu beiman, bobo to beiman le, bogwi ta thangdi. Aswk bosor, 25 bosor, aboni age 25 bosor ni age 10 bosor. Tiprasano nwng je khainani kok tongmani khlai manliya. Tini bokhorok bachana chesta khaio. CPM no ang sana muchungo. Norok jeswk phano chesta khaidi. Norok Tiprasa rok bai biswasghatok khlaikha. Norok ADC ni je prosason 80 bosor tongmani porebo norok chakri ri khlai manliya. Tini CPM saita khakai 2020 o se CPM ADC ni hoito o bidai wngle na, tini 26 se. Ayar age sabok sorkar tong ADC o CPM. Tini CPM ni amalo kunu chakri ri khlai manliya. Jar karone tabuk sara Tripura ni ADC elaka o school o master kwrwi. Tabuk o rajyo ni tabukni je sorkar, chwng hwnna bo tongmani sa chwng borok bai kwrwi. Ekmatro 2024 2 tarik March kendro sorkar bai bubagra ebong rajyo sorkar soho tripartite je chukti wngwi chini manthaino rinani bagwi soi phelaimani bagwi se tini montri o habulaio borokno sakha kendro sorkar o norok montri sobo phaidi. Hwnkhe chwngba chini accord no dakti dakti direct funding, nini Kokborok no Roman script bai, nini hani odhikar, nini tamni bono, nini to tamni traditional joto manthai sokthai kwmajakno taisa chwng obo uddar khainani hwnkhe ba chwng tangwi ukulok busunai ba chwng thangkha. Aboni bagwi tini montri rok ma sao, bubagra nokno montri rikha, bubagra montri rina rimani pore kono montri, kono MLA, kono MDC jodi biswasghatok khlaikhai, bini porinam hamlak. Takhuk tei bukhuk song. Chwng onek jaga. MLA tongnai, je gadari ni jara wansuk tongnai rok. Je tini zonal chairman phano no charikha. Nang zonal chairman chari da pori dusto. Bosta bosta sila beer botol bai, chuwak botol mamang kuplung. Jebhabe durniti khlaikha. Ek bosoro lokho lokho durniti khai manjakmani pore se ses porjonto boni je baidhyo mankha, zonalni chairman yakarwi thangkha, gari paikha, gura paikha, sob kisu khaikha. Ar tabuk khai Tipra Motha hamliya, bektigoto akromon. Tabuk khai wanjwino hamjakna bagwi boktita rwna swkangno o tamni bono wanjwi gan rwchapna chengkha. Amtwi gan rwchabwi kwmanai bo tongmani chini Tripura o kwbangmano. Boni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song chwng ma wansuknai. Abo phainaino biswasghatok. Abo hai rajakar phainaino. Hai phano chini bubagra sao ang norokni bagwi se. Ang phainai chini chwrairokno bahai khe kubui lama twi phunukman boni manthai nukkhwna norok chwrai masa bangwi bo phunukmani. O chwraini bagwi se ang phaio. Nini bagwi ya. Jara lubi, jara montri, EM chana muchungnairok, boni bagwi ya. Ang chini thinangni bagwi se ang phaio. O kok se bubagra. Boni bagwino tini bo bini hamjakma pai phlaiya. Direct phan sani tongo. Tini bini aswk rang kwrwini bisingtwi phano nini ADC no development khaikha. Para para kwbangma project prokolpo naharkha. Kwbangma bini wansukmani North East theke suru khlaiwi jotono tabuk bono tabuk bubagra, bubagra. Je bubagra Bharat borshoni jekunu borok Delhi o phang tong, nini Madras phang tong, Gujarat phano, Gujarat o phang tong, jokhon akromon khaijago, Bharat borshoni je kunu leader swkang chirikhoma nukla bubagrano puila chirikho. Aboni bagwi tini bubagrano North East simiya tini mwtai hai khe nugo. Mwtai hai khe nugo. Ar nukra bwle norok miya mwsalaimani. 2021 o mwsama nukha bwle. Mwsanai rok sabo jotono khangrai rok. Tiprajwk khorok bwswk tong, boroni tong. O swkango satta Bidhan Sabha miliwi, satta Bidhan Sabha miliwi bike rally khaima se 70 ta. Yang Khowai song khaima khe 1000 ta ekta bisingo Bidhan Sabha se. Aswk bai se bwswk phuknani kok saleng te khai khini. Uklogo nahari de nai. Miya nahari de nai. Bubagra jodi no Khumulwngo rally khaina hwnkhe jaga da sa. Miya no borok ni poriskar wngkha. Jirania ni borok da nono budri nai. Rani Bazar ni borok da nono budri nai. Khoyarpur ni borok da nono budri nai. Champaknagar ni wanjwi da nono budri nai. O ja Binapani ni Tiprasa da nono budri nai. Nono ADC ni borok rok. Abono twlangwi se miya dul phwnanglai ba dul silai mwsalai. Ba, bwswk khe mwsalai kha. Phil chinai, phil chinai, phili tongdi. Norok bai norok phili tongdi. A jaga thangsok jemon borne. Sabno philnai. Sabno mechenai. Nai nai mani CM se philjakna pala wngkha. Manik Saha philjak sinai. Kendroni jotto montri rok, rajyoni montri rok ekka tang thangkha. Tang aro Ratan song thangya la. Pranojit Singh rai song tang thang, Tinku rai song tang thangya sa. Ta onyo MLA rok tang thangya sa. Tamo a bini sipai nanglaijak, a khochai kolok. Mwkhang kuphur Ratan Chakraborty tang thangya sa? Thangya. Takhorok bipod tongo, bipod. Jottoni se bipod wngnai, sabni saidaman. O tok bukur phalnai, tok bukur montri. O tok bukur phalnai montri. Bo tamo khaikha saidaman. Delhi o jaga painai khe aro yoglak. Bormura bo painai khe aro yoglak. Lembusaro tin tala khaini khe yoglak, para o khai bini boundary ni wall sukmani 14 foot. 14 foot tahar bo nuksaya, ang to khai gidra hayong na hai mani. Bo khai to ang tongwi no yoknai, yokya. Saddam Hussein 70 foot ha bising ha tongma se gherao. Tikhlai waithoro la khe kwthang hai khe toni kala kuchuk saka. Hey, Saddam Hussein, kya hua? Tangwi jonogoni kichu khaimani abo. Sudu berai pho, berai pho, berai pho, berai pho. Ani si rang, ninda rang. Ani rang, ang ADC ni montri, nwng borok ADC montri. Agi nukha ble. Rampodo Jamatia no, Rampodo hinya bongani borok khai, Rangpodo se hino. Rang mang naithok bo rang. O Roman script no building khai khe bono rang. O Rampodo, boso ang khai ADC ni aphata, buphata. Boso bupha bo. Sabo khe bagina badija rok sa. ADC ni bagina badija sabo. Purno Chandra Songro wngkha ta. Omo hai khlaiwi twrwk, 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 twrwk borok bujikha. Ar kebo tabo aswk sikkitoni har eto hur hur barikha. Chini bororok Roman script no twi aswk ekota bo tongjak. Nwng jeswk phano sadi Devanagari, thik ase, chwngbo Devanagari bo sinai, kintu Tripura o tei Bangla bai ma sorosori ma tongla. Poriskar jotto Devanagari khai khibaidi, English medium jotto pholo khibaidi. Khili phuti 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 sa. Mane mano? Kono Bangla medium no tabuk Devanagari ongko okhor bai phwrwngna mano Bangla no? Chwngno hai khai thwngo. A thwngtani chwng khai mwsao, phutla mwsao. Tai bwswk mwsarijak sinai. Boni bagwi no tinini mo je conference, boni bagwi ang sina khaikha. Chwng omo pai jotono ekdom park o thangwi mai chalainai. Chwng khai park o thangwi mai cha phano abar wngkhe ba tei kaisa nukha. Roton Nath, Pakhinagar, Bujongnagar elaka o mugo korokta mani BJP ni Tiprasa ni meeting khairek ya. Borok khai khe o airport ganani Durgabari cha bagano se. Tamni saikla picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de, picnic chanai himbai de khe joto thaka ble. MLA উল্টা। আগামী এডিসি নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টিকে জয়ী করতে হবে। Is, wnglaikha. Obo picnic chana phaibo Bharatiya Janata Party tongkha sle. Hingkhe ba lephungano khaima kha de officer no. Bwtwi nai. Abar bosor apni dekhi thik koro lage, ai tai bo. মুখ্যমন্ত্রী থাকছে, আপনি যেখানে ভাষণ দেন, রোমান স্ক্রিপ্টের বিরুদ্ধে কয়, এটা তো বক্তৃতার মধ্যে কম লাগে। Ang twi jat borok. Ga boni bagwi khajan takhurok. Chini mo khe sassa. Bubagra kubui bai thang tongo. Tabuk porjonto nwng jodi village committee khai khai, ang le ontoto guarantee ri sarago. Bwskangni village committee ebong oro to ain contest thangya, bina protidwondwi thangya. Kintu 2000, mane o 26 ni May mas ni village committee ni nirbachon ole Tipra Motha 60% above bina protidwondwitai. Heza barabo chwng phunugwi rinai. Muitu narwkdi, chwngno case riwi, kha riwi, boroni chwla kephek bai datwi riwi, chwngno domong khai mangla, aboni jobab chini yago maratmok tongo. Nono bai khe jobab rinani, abo chini yago tongo. Ang miyabo sabo sino, আপনি বোধহয় আমাকে চেনেন না, আপনি জন্ম নিছেন কিনা আমি জানি না, সাকা। আমি যখন এমএলএ ভোটে দাঁড়াইছিলাম, আপনার জন্ম হইছে না। আমি যখন এমএলএ হইছি, আপনার মানে কোন ক্লাসে পড়ে আমি জানি না, কলেজ তো বাদই দিলাম। ঠিকই স্যার নিছো। এইভাবে মদ খাইয়া দাও নিয়ে গেছে, এরপরে লিগেল সাইডটা আমরা দেখা লাভ করেছো। এই লিগেল আমরাও দেখবো, সাকা। কেমনে লিগেল, ইলিগেল আমরাও দেখবো। হ্যাঁ? Ain khainwi oro tubjak apni, ang direct saka, apni to Manik Saha লোক। ভালো করে দেখেন। Sudu biyang twiya mwnam gari bai thang abo simi naituk lainani. Borok oro drugs oro phali tong mano khe bo nukya. Mohanpur bwswk phali tong lama lama. Chini borokno bwswk kosto rikha, tabuk kosto ri tongkho. Protirod ma khainai hai se. Boni bagwi biyang thang sabung na Swarno Mondir hai Hai tin tala party office hani se mare khai tongma habai. Walaina bagwi aro party office khai nwng Hejamara bo. Tamo tangra liya sa tabuk. Sabo join kha, Tipra Motha, Tipra Motha join kha. Chwng pulai ya, nyai ni babe khai kha borok. Cement ni rang ribai, cement ni taka koi mase, ekhon ekটু গন্ডগোল আছে, পরে দিব। এটা আমি জানি না, আমি saka ba cement dokan malik. Dile diyalo taratari. Salaitha, salaitha. Nini thangnai la, Indrajit koi mas wngkha. Mondol president mamani. Puila o nok tangkha, ola gate khaikha, ola gari tubhaikha, bini tam tong, tongo. Buino borti khaina bo, contractor ne bo, hai tei bo. Contractor ni rang hana thangwi no, Bipin o saka mandai ri phikjago. Asole borok bai borok, Negu party rok bai ri phikjago. Ang ni ano borok hote BJP ni borok sata. Are sir, norok abo saimya re tamo, a dino Bipin jeba kharka, bwswkjani rang twlangwi jeba kharka, tai baki rok rang maya khe bono riphika ta hincho. Abo se Tipra Motha se thuk. Tipra Motha khe saisi manya. Oro hai kotara kotam na mwkhango o rumal khawi akoi doina banga thanglaio. Doina banga thangka, ola khe riphiklaikha. Tomare, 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 tomare. Koyekjona borok ano phone khaio. Tang chini birudde case khaisa. Sab case khaiba. Nwng boro thangba, musuk da kho. Nwng musuk da kho. Nono to kebo case khaiya. Adino doina baga ang thangya belai jo. Ang nono swswngkha, nwng doina baga thada thang hwnwi. Ang nono swngya bwle, mane bo thangjagwi no swng tong ta ano, bo thangjak se. Ang saka jangna ta wngkha aswk tangdi. O swkang simna, sara simna miliwi matro 22 ta. Bongni bike, uyang ni gari para malai mai chana nugwi, su, heri tero. Ba, bari, 22 ta bai da. Aswk da, chwng 2022 twlangma se chwng sui khaiya ko. Mane kesen rok bwswk nai. Aswk jat kesen. Phaiphuru khai nogo habrani wngkha. A sui khainai buino sui phai sui hornai. Wngkha borokni choritro. Aboni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng borokno ma sirinai. Dophano phalnai, dophani bagwi rang chanai, dophano ses khe klangnai chwng kha bai. Chwng thwina raji tongo. Nangkhe rajniti khai yakar tongnai, tangwi khaiya tongnai ba. Ani bwskango onnai nugwi tongo. Abono ang chup khai ang tongmaya hai se. Bini protibad ma khainai khainai. Boni bagwi jotono taisa tinini je mo program norok jotono khna khna para thanglai di, achuklai di, ward o thang di, census khai di. Protek ward o nini bwswk, buini bwswk, delete bwswk, tarpore, jara baire voter bwswk tong, sabo bo baire tong, chwng GD phai nangnai se. Abo khai khe ekdom ni chinta tongnai, leadership kaham wngnai. Maximum chairman phai, tamo phaiya, tini nai salo phaiya, tamo karon. Ang tini oro bachai tongo, ang je oro candidate de ang nongya, ang saiman. Nwng je oro tini member oro phainai, nwng je candidate manai kok de guarantee ni mano nwng sak sak. Nono chwng monitoring committee ni member rikha, chairman rikha, nwng sak sak no uansugwi nai de, nwng bwswk jora tini ni bisini kam khlaikha. Nwng je oro block committee ni nono khoroksa leader chong rikha, nwng block committee ni bwswk daityo palon khaikha. Nwng je nono onchol ni secretary president chong rikha, nwng bwswk jora tei onchol ni samung tangkha. Kwrwi saroni, o parani, ta lamani, twini khorok bwswk nwng se borok, borok bai kok salaikha. Samung ma khainai. Pok maya, boktita mani ya nai mwkhang soma bai ya suda kok. Samung khai kha khe, o samung no twi si nono boi kok ma sernai. Boni bagwi kotor ya, dopha se kotor. O dopha kotor no hwnai rwna abar ulo khe dopha kotor ya, rang se kotor. O Mahatma Gandhi talka kwchwng, abo se kotor. Hwnwi thang le. Nukya diba ne? Nira khai tongma se. Bidyut biyang ni jene flat pherang. Usaka nuksai tongkhe. Wai cheno. Ranjit ni photo twlangwi se juta bai se thap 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 buini bwsa buri toni ka. Aboni khe kwchwrwi. Paisugwi naikha le andro se kwthwng kathang. Totra ri naikha ble bobo. Mada, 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 tao khe phai kha. Kwcharo khe tamo khe bak khe toni rijak kha. Bipin simi tisai toni rijak kha. Hinkhe bo khe niral wng kha. Atwi khaiwi Tiprasa bai Tiprasa no bua swkangnani photo soknani khlaiwi kunu din glak. Je onnai khainai bini bichar wngnai. Je chwng kok samani abo lai saya kubui no. Aswk no sitong jotono taisa hambai rwi norok paimani pore mai khopsa swk khopnwi swk chalai thanglai di jotono chai thangdi jotono pal khlaiwi omo aro thangwi chwng chalainai jotono taisa hambai rwi ani kok samani oro paikha hambai bubagra ayuk lokthung chini dopharok.